Oras madihita salukna amanginang. Selamat Jumat Agung madihita. Adorang sota mulai ibadah Jumat Agung di Bakasa Stadarion martang yang nahohom mahita. Amin. Huriani Kristus, diari parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion, itahlas soddo balgani holong ni roha, na binasa basahon ni Tuhan tatuhita, airadei bana mate di hau pinat silang, lao mamorsad dosata. Ikon pujiota do Tuhani alani asini rohana dohot haholonganan akan nabinaen natahita. Hama mate ni Yesus papatarhok kolong ni rohanai di hita uju pardosa dope hita ay disido mate Kristus makokopita alani tama mauliate rohata tuibana jala pujiota guarna alani tadehoma Yesusku nong manobusau. Hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohok tanoon, amen. Nagabi pangoloi do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorok mi ale hamatean, di dia pangagaong mi ale banuatoru, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita,
O Tuhan Yesus, biru-biru di debata, nama morsad dosa nami. Na jongjong do hami di jolom marningerto nagatungi. Takas do huat tusi hami habe berni nati nomu di dolok Golgata. Tuki do hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asi maroham, urupi mahami, asa gabe upa di halu jommi hami. Amen. Hudul mahamu. Mari dehisa siya bukit dan nomor 84 ayat sada. Tangi hok kamu ma patik ni debata, ima na tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni haporsioni jalan na pagkuyotsa, ima Yesus na manoton persilangani, sikat nilas ni roha tohap naihian, soy dioy tongi hailaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, mangulahu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dehita siya bukit di nomor 412 ayat sada saat rodi 2. Bani tu holong roh
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata ama nami para si roha na sumurung. Na pungudo kami di jolom martangiak tuho. Dada mga sahok katigoran nami na mga sahaw na sinoroham na gudangido. Saya marasi ni rohama ho midahamion. O Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Saya pasunggul hom matoktong turohanami pagkokok mi di hami, asa margogo hami mangulahol lomoni roham, ale alani Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan di dosata. Humokopita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahet debata. Asa gabi hartigoran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasang apom ma di debata na digijang. Amin. Udul maham. Marende hita siya bukwede nomor 450 sia ayat dulu. Yesus pardame aki dihosomi jolma au ita na waiso alea ni Tuhanku holo persanokku do. Ata ni debata turpuk di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus tadarion ima na tersurat di Sakariasia mamuka si adat 10 sada sa ro di ayat 10 pitu tajahama marsorin. Hope marhite-hite mudar ni parpadanommu paluaku akan terbuang siako sia godung naso marisiaek. Gari sadarion au mamaritaon hian silopit dua do pasuaku tuho. Ai hirasior husitak juda diau jala huparade ia Efraim tu parporangan jala husunggul aka anak mi Alesion dopa aka anakmu ale tano junani jala bahenokku maho hira podang ni ulu balang. Jadi tarida ma Jehovah di atas nasida jala ruar subiana songon hilap. Jala paluon di Tuhan Jehovah masarune, jala mahiteon aka hababa sian imana mardalan. Jehovah sebaot mangodingin nasida, gabi sudah panganon nasida jala lutra konokku aka batu niap balang, jala minum nasida jala marhari buron hirasian anggur, gabi gok nasida songo sawan pangurasan, songo nakasuhi ni langgatan.
Jadi di ari nasasadai lehonon ni Jehovah, debata nasida matuan tu nasida. Songon tu pardual biru-biru ni bangsona, ai akka batu di tupal do nasida, akka nagabe partogol di atas ni tanona. Ayaha hinadinggan na jala aha hinaulina, dahanot pasibur magodang akka doli-doli, jala anggur akka na marbaju. Imasahatna, martua do akka na tumangi hokkata ni debata, jala na piop sa amen. Maradehita siya buked denor 83 ayat 4. Tahatidak ko ma haporseo tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporseo di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debaca Jehovah ido apar parguguna suatu dosan na tumpalangi dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinumun ni si Maria nagabe-gabian sektor berbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata namun neberni di pangumuman islatus na mata terbajal di bana di hopen silang na tubuh toru dong ditanom na mulak mangulu di ada petuluhon na manayat surgo laun tutu siamon di debata Jehovah amanai pargoko naswat lusani jisimai bana paima mulak sultanoon mangumi halak na mangulu dok na mate. Persea di todo perbadia jaladok sara huria na badia huria hatupan ya Kristen akada badia do del haisen dosa doit anak teng mando mulak magul dusu daging ni alo dohot yang uluan na surah sudah amin udul mamu. Ede puji-pujian sian paduan suara seksi perempuan.
Buah-buah dihita Jumat 10 April 2025. Sada di parminggota sadarion ima parningotan hama mate ni Tuhan Yesus tapat upado parminggu pukul 8 wib marbahasa Batak, pukul 8, pukul 10 sada, pukul 10 wib marbahasa Indonesia, laos diuduti sakramen ulaun nabadia. 2. Di pukul 10.4 wib anon patu pautado acara punguan nahohom di gerejaon Asarobe Mahita. Tolu, hari Minggu tanggal 20 April 2025, tapatupado pertanyangap buha-buha ijuk di gerejata masuk pukul 5 manogot. Alani Roma Hita madohoti buha-buha ijuki. 4. Hari Minggu tanggal 20 April 2025, di Patupa anak sekolah minggu tado buha-buha hijuk maringanan di lapangan YPAC masuk pukul 6 manogot. 5. Hari Minggu tanggal 20 April 2025 ima pesta parningotan hari haheheo Tuhan Yesus siak kamatean manang pasca parjolo. Parminggota pukul 8 wib marbahasa Batak, pukul 8, pukul 10.30 doho pukul 10 wib marbahasa Indonesia. Dung sipul jamita pasak peliat tujolo dohita ima lao tu haporluan pasca HKBP kebaira baru. Mardomutusi taga sojamita di padalat do tolu katong pelian ima sada A sada B dohot 2. Onom hari Senin tanggal 21 April 2025 pukul 10 siawib ima pesta pasca paduahon parningotan ari haheheo Tuhan Yesus sian hamatean. Sonima buah-buah dihita atong tengok be mai mau liate. Tabege ma puji-pujian sian paduan suara seksi ama.
Marade mahita sia bukede nomor 20 sada ayat sada laos tapasahak ma pelias sada a doh sada b. Yesus muang uluku si pangolu to diki
Damai ni debata na sumurung siyan sa luhud na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata berita na uli di parminggota ima di minggu parlingotan hamamate ni Tuhatta Yesus. Ima na tersurat di Evangelium di si Markus bidu 15 mamuk kamay siyan ayat 30 sahat rudi ayat 40 takasma tapay hutihu di bagasa rohatta. Alay di hosniari songgob ma nahulum tuliat tanoy sahat rudi pukul 3. Jadi di pukul 3 marsuara na belga ma Jesus majuhon ali debataku buasa tadi konon muau Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong ma deba na jongjong disi na ubigisa gabi didok ma si Elia do jinonay. Alay marlujong ma sahalak manor nopol limut tuasob. Di lohot to may tutolong laho painumibana. Huhup madidok. Atok taida ma. Marang naro si Elia paijruhotsa. Dungi marsuara na guguma Jesus laos tosma hosana. Jadi maribak bola 2 ma hire-hire na dibagas joroy. Siya gijak tutoru. Dungi didalit nan na mga dupi ibana songoni hape parmatena gabi didokma tutudo anak ni debata halakon. Manatap-natap do siyan na daw deba inaina songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jacobus no poso, akub ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Dihutun na sida do ibana lau makubasi uju di Galilea dope ibana. Dukon ni lad dope akan asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Ido sahat. Hurian na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus. Sahat tutikyo torop do na menyangkal do na somakaporsiyay. Pawa tutudo Tuhatta Jesus mate di hau pinosila. Jala sai jojodoy naktabereng dia ka debat-debat. Molo tabereng dia ka YouTube dohot dia ka nasi. Gabi sai dala dui dinasida pabomadok daktikos mate Tuhan Yesus nina. Misalla mangihuton tetanggat hasilumon di bagasan surah An-Nisa ayat 157. Didok, dan karena ucapan mereka, sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih, Isa putra Maryam, utusan Allah. Padahal mereka tidak membunuhnya dan tidak pula menyalibnya. Akan tetapi mereka diserupakan dengan Isa bagi mereka. Dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih tentang Isa itu benar-benar dalam keraguan tentang Isa itu. Imahatani tetanggata di hasilum. Di hati kai adonggo aja aliran sesat doketisme. Nama dok Tuhan Yesus tidak benar mati di kayu salib. Bahkan tidak benar Yesus disalib. Tetapi yang disalib itu adalah Simon dari Kirene. Songonido tong muse dohot saksi Jehova. Daktikos Tuhan Yesusi debata. Alai ditikki tardiri ibana dungi mukap maban wagijang. Dungi terbigi maswara odo anak haholongan ni rohaku. Lomodo rohaku mi ibana tangi hokamu me ibana. Tiki disido ibana debata.
Alai ditikina tersilangi ibana di do ibana Eloi Eloi lama sabaktani. Ale debataku buasa tuk tadi kodom mau. Pada saat itulah Allah meninggalkan dia. Sehingga Yesus bukan Allah. Doakan asing. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Topik ta di bagasa turpuk minggut ta sadarion di dok. Tos mahosana. Alani tahu jima joloma mereng. Apakah Yesus itu benar-benar mati di kayu salib? Ada beberapa pernyataan na taida di bagasa turpuk tahun. Didok di ayat 30 alai di hosniari songgop manaholom tuliat tanoi sahat rodi pukul 3. Mulai jam 12 sahat rodi pukul 3 botari songgop manaholom tuliat pertibion adong madokon. Itu adalah gerhana matahari. Adong musim madok itu karena letusan gunung Merapi sehingga terjadi makulum. Alai sahat tutikion molo ta amati di Jumat Agung. Biasa saya makulum bo nang matanyari. Artinya apa? Alam juga, dunia ini juga merasa sedih dan berduka melihat penderitaan yang dialami oleh Yesus itu. Karena dia diperlakukan tidak adil. Dohok do pertibion, makilala dohok makatidakon. Paboa aha na nialaman ni Tuhan Yesus. Itu adalah korban ketidakadilan. Alani tikos do Tuhan Yesus mati. Dan sejarah gereja telah menjawab bahwa itu bukan rekayasa. Bukan hanya pernyataan-pernyataan. Tetapi Yesus mati adalah fakta. Napa dua honeng beringota di bagasa turpuk tahun. Adorakso mati Tuhan Yesus. Dia dopi ibana do. Sudi nama saya. Artinya secara kemanusiaan karena Tuhan Yesus 100% manusia dan 100% Allah. Kemanusiaan dia dapat merasakan apa yang dirasakan oleh manusia. Molo dijamita pasio patuduhon na budari. Dipaingot do disi. Paboa secara kemanusiaan marukil do Tuhan Yesus di do ibana. Molo tarbae salpuhom ma si inumonon. Dia juga dapat merasakan apa yang akan terjadi ke depan. Molo tarbae salpuhom ma. Alai kata kunci di do ibana. Dang rohakku. Rohamdo. Ima tabereng kebesaran hati dia. Songon debata nagabejol manaikon tuhukon na sude na masai. Dalam rangka asa jalot tahaluau. Buktina di bagasat penderitaan, keperihan, semua luka-luka dan siksaan yang dialami. Di nama suara ibana, Eli, Eli, lama sabaktani, adong do menganggap bahwa sedang bejo si Elia ibana. Lao mangido pangurupion sian si Elia. Ala erong do naman dokon ala ni hacit na doi, ido bayan na dibuat. Mabuat tolong limut di bagasan turpuk tahun supaya dia tidak merasakan anti rasa sakit seperti
bahwa itu alkohol yang dapat melupakan na dilohot to tutolong lau painupon ibana. Huhu madidok atok taida manang naro si Elia paijuhot siya. Tetapi Yesus menikmati semua penderitaan siksaan itu. Dan dijalo ibana anti rasa sakiti. Dan dijalo ibana limuti. Alai sudenai ikon hilalaon ibana. Ikot tuhuhon na. Ikot taonon na. Siya ngibagi. Laho makokop hita jolma siya dosa dohot hamatiani. Alanido taida mamusena patuluhon kesaksian ni lek nani. Tidok lek nani karena dia yang menjadi berhadapan langsung dohot Tuhan Yesus di hauna pidarsilangi. Tidok ibana bahwa tutudo halakon anak ni dia bata. Dung di idalek nani na menghadapi ibana yang berhadapan muka sebagai perwira penjaga dalam rangka untuk penyalipan Tuhan Yesus. Ibana sendiri do nagabe saksi mata. Gabe didok tutudo anak ni dia bata halakon. Kesaksiannya itu tidak hanya sebatas kesaksian verbal. Alai molotajaha dia ke sejarah do tradisi kekristenan di gereja mula-mula. Ia lek nani goarna didok Santo Longinus. Jala itadikon ibana ma. Haten taraon nai gabelau ibana tubiara di Kapadosia, dan menurut sejarah dia menjadi mati martir di Kapadosia. Jala di Baima peringatan oleh gereja Katolik, dia menjadi Santo Longinus. Napaupatom muse kesaksian di sekitar peristiwa itu. Perempuan-perempuan yang ada. Manatap-natap dosian na daw. Deba ina-ina soko si Maria Magdalena, si Maria ni si Jacobus na oposo, akub ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Bahkan 40 sada akan ang mangihuto ni Bana mulai siya Galilea. Sahat tu Yerusalem. Ada banyak saksi mata yang ada di sekitar salib itu. Jala nasida be nakpe so adong reaksi. Molo taida di buku nasing ina ni Jesus say holan na tu matangis yan na daw. Dang adong kekuatan nasida, dang kemampuan nasida, tetapi mereka hanya menangis. Dungi dia lusi Yesus do inanay. Unang tangis yaw. Alay dirim doho anak ko muna. Jangan tangisi. Nanaik si tangis sonomu ima dirimi. Dosam nau kinokop na ima tangis son ima anggukon. Dohot tu pinoparmu. Supaya terjadi regenerasi yang benar-benar percaya taat akan penderitaan Tuhan Yesus dan keselamatan yang dibawa oleh Yesus. Anggo holat tangis do. Jangan dong lapatan nih. Alai molo ditangisi ho dirim. Berarti ada penyesalan, ada pertobatan, ada pengakuan diri tentang dosa-dosa kita, tentang pengorbanan Tuhan Yesus, dan kita bertekad ke depan tidak lagi melakukan kesalahan yang sama. Itu benar udah tangis yaw. Dirima. Doakan akomu. Generasi berikutnya supaya kita boleh mempersiapkan generasi-generasi yang taat dan setia kepada Yesus itu. Alanido kamang kainang kalau HKBP kebaran baru ini ingin tetap eksis
menjadi alat di tangan Tuhan untuk pemberitaan firman, maka kita tidak boleh mengabaikan pengajaran terhadap anak sekolah minggu, remaja dan naposo. Hidup bana saya jujur hudok, anggota remaja, sekolah minggu tay, dak pole kodohot talay bang alulidana. Anggo tupungan ama, tupungan nina, tulansia, tu sudenay, pole korikoturia, manarihoni, aong bedo sakuni. Tinggal holam babuat siang depek na dui. Alayang ko anak kotay, jangan biarkan pendamping dan guru sekolah minggu mencari dana. Hola rade na sida mengajari anak kotay. Ngay kodohon ta mau lihat ida. Tak ko tang lahiata dok mau lihat itu akak guru sekolah minggu. Dok pendamping remaja. Kalau HKBP, karena apa? Karena gereja mula-mula 7 jemaat yang ada dalam kitab Wahyu itu tidak ada lagi gerejanya. Karena apa? Tidak ada pengajaran terhadap anak sekolah minggu. Jadi bodoh, isa ada tiki tutup, boy. Molo dangadong kesungguhan di hita. Pangajario to akasudut na poso. Hidupan na, PHD, PA2, remaja, naposo dok, harus setiap minggu. Bukan sekali sebulan. Bukan hanya NHSD yang hanya untuk game saja. PA, soal nabinain di seksi ama, nabinain di seksi perempuan, nabinain di lansia. Anggo Holandi roh lampas sonak-sonak kudui. Itu sebabnya kita juga kembalikan. Molo maretri do hita maretri ma. Dan games. Kita harus kembalikan ke tempatnya bahwa gereja ini adalah penataan pelayanan rohani. Udang gabi tanggap sarupa parhuriau dohop punga persahu tahun, dohop punga narisan, dohop punga marga. Jok dak taboto mabedahon hira sarupa sudik. Punga persahu tahun don, punga marga don, punguan arisan don. Molo parhuriau, partodion, penekanan pelayanannya, waduh. Ido banda saya jut-jut, molo lahu kita manukir, basek kota bayan ede 520 lui. Tu dia ho, dung mate ho, alusima. Supaya kita benar-benar mengarahkan pandang. Kapan? Molo tu hatta mate nuaing lahumok kopita. Nunga ditobus sita. Persoalan na dohita, na ulu. Maka persia ibana sungguh-sungguh yakin percaya kepada dia. Atau hanya ritus saja yang kita lakukan ini. Alaniko sukunot tadirita. Tu dia hodung mate ho. Alusima. Tu dia. Surgodo. Manang. Api narokodo. Saya yakin semuanya kita tidak ada. Nama dokon ngahu parade diriku tu api narokodo. Ngarongi. Alaya onggo pehita nama dokon. Badia mamak padita. Batung lomo ni rohani Tuhanima. Batu dia na benon na benog bi. Piga-piga tiki na salpu. Makatahatay do tu sahala duli-duli. Ngagak biru beribana. Udok tu ibana. Adok sitangnya konok ko tuho amang niku. Adong idorohap sitangnya konok to tuho sitangnya konok ko tuho niku. Ame do ibana. Dak pola makpaditahin mana. Ay bahasa niku. Ay nasohyabi yahon nasohyabi ho martangyang niku. Dambe ini mana. Ay bahasa sohon niku. Ay hapola martangyang ang magpadita. Ay lomo ni rohani tu hatta ido. Molorung ito tuhon iko sonod do bekon ido. Bah hapola tangya kono to be ini mana. Dapola riko martangyang be. Ay nung lomo ni rohani tu hatta ido. Molo odo lomo ni rohani nda besau be. Betuk so tanyang yakop pe dapola riko be ini mana. Bah. Agabi madabu be. Tu si baram tu takdir.
Tangado pangatus yo takdir dihita. Tangado. Nakubo tatit nadong dotok songoni dope. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, orang-orang yang ada di sekitar saksi kematian Tuhan Yesus itu, mereka melihat, mereka bersaksi, mereka mengatakan, dan mereka menindaklanjuti dalam kehidupan mereka selanjutnya. Bukan hanya sekedar menjadi saksi, melihat peristiwa, dan melakukan ritual-ritual itu, tetapi mereka menjadi pelaku. Jala ido, nanaeng si patupaut tanon, nang diulaon na badia. Ahado ulaon na badia. Majalo roti parhitian ni daging ni Kristus. Jala manginum anggur parhitian ni mudar ni Kristus. Hola ditiki na marulon na badia ido. Terjadi bahwa di bagasak kaporsiota tapangan roti gabe parhitian ni daging di Kristus. Mangaton daging di Kristus. Manginum mudar ni Tuhan Yesus Kristus. Anggodung di luar ni bukan. Itu perbedaan ni perjamuan kudus di huriatan atau di hurian nasingi. Anggo di nasingai bodo buado tujabu. Bodo sipano ni. Bodo gabe baeno ni gabe hira berhalai baeno digijang gipittu di jabuna. Unang rosetan kuasa kegelapan dinna. Unang rodo panakkoinna. Itu sudah menjadi berhala modern. Bukan. Ketika kita menerima roti itu sebagai tubuh Kristus dan meminum anggur itu sebagai darah Kristus, maka iman kita bekerja di dalam hati kita dan kita juga beroleh pengampunan. Dan pengampunan itu terjadi ketika kita juga mau mengampuni orang lain. Itu nang didabu dari mudah paingot. Dak tapatu pa be patujolo ni ulaon na badia. Anggota patu pa patujolo ni ulaon na badia. Macai gudang ruas di huria nama biar maddohoti ulaon na badia. Bahasa ipatujolo ni ulaon na badia adong onom suku-suku. Alai natapatu pa adon patujolo ni ulaon na badia dohot ulaon na badia. Wala no pak nama suku-suku desi. Bahasa nak tapatu pa. Hado pengalamanku ngahudok na budari. Tiki hupatu pai adorak so marulon na badia minggu naronai. Gabi mabia ruas di huriai. Maborat tudo amangin na. Buasa alay do Tuhan Yesus molonggo pe na hosom miroham molonggo pe kebenciammu molonggo pe na suboi ilupa hokko halak nasing dang boy diampuni ho do pe dang boy ho. Alani mole pasahat to pe leammu tu debata. Naing majalo hasesani dosa tadi ko jolon lao joho mardame jolo doho dong ami baru pe dung mardame ho baru pe pasaha peleamonin na bamolo bayano soni ay baru bayano na makpadita sa di hari may basaka do pe dungi muse baging siging siyan di ba da bacheran na talu may ba seran na si talu may ba ay tung batchay maul do pe makkalupahon. Daktar bayan do amang. Mahat citu pabenay. Alani dukusukun na sida alaotik dangarok 10% na pandohoti ulon na badiyay. Usuk minggu na ronay bahasa anikku. Maborat tu abang daktar patu pa do pe. Haduam mamusehin. Jolo pinature badiri ni ben. Bangga gabi si gabi muluk songonon na aku. Alani tu ulaon na badia na mangihut. Hudok masonon, kubalik ma. Atong dihitak kamang kainangan non patupot tado marulon na badia. Alani ise na merasa berdosa dohok mamarulon na badia. Akala so berdosa buy malangsung mula niku. Balas tinggal ruasi. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Kita bukan hanya ritual.
bukan hanya peringatan. Tetapi ketika kita boleh merasakan apa yang dirasakan oleh Yesus itu, kita menjadi pelaku. Songon si santo longinus on, leknani, songon aka paropuani, songon aka ruas di Huria na parjoloi. Ketika mereka menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, mereka berani memberitakan tentang Yesus dimanapun mereka. Mereka tidak takut lagi dang hadirion nabe. Bukan keakuannya lagi. Hidupku bukan aku lagi, tetapi Kristus yang hidup di dalam aku. Dia sudah hidup baru. Dan kesaksian mereka membuat orang menjadi percaya kepada Tuhan Yesus. Songoni mana kitanya. Mododuk tajalo hamamate do taheheo ni tuhatai. Mododuk tajalo haluaon na siya nibanai. Dungi hitape. Operasional ma, marhite ngolutta, marhite pakatayota, marhite ulaota si ganupari, gabe kesaksian nauli na denggam mai, asadohot halak nasik porsea tu Tuhan Yesus, majalo haluaon, dohot hanguluan, sonok pinasahat na tuita. Alani, topik ta tos bahosana, Yesus mati untuk mengampuni dosa-dosa saya, dosa amang inang, dosa seluruh dunia yang mau percaya akan keselamatan yang daripadanya. Amin. Martangi yang maita. Mau lihat doh puji-pujian ma di pasahar rohanami tuho. Allah dipakulingi ho hami marhite-hite hatam. Di paingot to hami li Tuhan dinamarningot hami di hamamatem di bagasa sadariot. Pabawa kesaksian-kesaksian niaka saksi mata na marnida hamamatemi dohot tungolu na sida siganupari gabe marpakkorkot akan na saypay huti-huto doho akan na sumangihuto kohian ala ni panaonommu ala ni holong ni roham ala ni pengorbananmu. Gabe dohot na sida porsea. Pabahodo Tuhan. Tutudo ho anak ni debata. Lao si manang kesaksian nami de Tuhan. Dinamarningot tami dari hamamatemon. Pabawa hamamate nami do naong pinorsammu. Gabe dileho ko di hami jalminan hanguluan. Dada be hamatean ujung ni ngulu nami. Alay nung nga di parade ho hanguluan na sora suda. Surgo hasonangani. Tu si mahami buat. Asa marngolu na baru hami. Asa mu baru hanami. Jala asa lam takasu hanguluho kami hatami. Lau sudutan nami dope parpadanan na badia. Majalo roti parhitian di dagingmu. Dohot minum anggur parhitian di mudarmu. Baik kasesahan di dosa namin. Sesai ampuni mahami siya dosa namin. Asa talupami gabi akalakom. Mariti Jesus Kristus Tuhan namin jalo mahami. Amen. Marindahita siyan nomor 26 mulai sa night sa adalah tapasa mapiliata. Na
sakit, polaro ng iluki, polan asin ni roham, pangurupi o Tuhan. Silang nabadiai Omolobulobuki Maralohon dosai dohot padeleani disudesi taunoni na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus nuaing sahap mahita tu na marulaw na badia marinde mahita sa nomor 170 ayat 1 dot ayat 2. Adong dosa damu ali di amadosai matai dengan domu ali pasonang rohaki ai kuanabadiai imani Jesusi disesadoti astai dibuat arsaki. Dami ni debatana sumurung sian saluhut rohang ima mangaramoti ati-ati muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Jesus
Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata para si rohana sumurung. Ama nami na di banua gijang. Asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami non perpadanan na badiay. Lehon maton di perbadia tu ganup pami. Asa ditubuho kaporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala sa ditubuho kaporsyaon na mangului. Sa itaiti rohan nami. Asa lambalungo kami tuban wagijang. Asa say masihol hami. Pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan ok pinarhamaul ni debata. Ita sakap no aing mangatop perpadanan na badiyay. Di bahin ita tibang majumulo manang natao hita marulaon na badiya. Asaw na konauhum manangisis yan hitaon. Ay holan na roha. Jala naman ol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala naman opoti dosana. Jala na porsea di hasesan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangatop perpadanan na badiyay. Alani akan adohot marulon na badiya. Unang bediuloy sibolis. Unang bedidati mardosa. Tuk padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohot laten ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala naung mula mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangatop perpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma suku-sukunon. Jongjong mahamuna. Akan naung makatindakon haporseaon. Dohot na sohona uhum huria, ido na madohoti perpadanan na badia. Parjolo, di parhatuturoham halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatuturoham, dogma olo. 2. Namarsak doroham alani dosami, jala di pangidoroham na yung maluwa honwaik sa dosam, molo songoni roham dogma olo. 3. Di parhatuturoham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanon, panguluhop pardosa. Iba na naung mate dohop mula mangulu humokop pamu. Mamorsan jala manay sa dosam, molo songoni di parhatuturoham dogma olo. 4. Olo doho manggotapos siya roham laten ni roha dohot hosom ni roha. Akub ni olo doho mardinggad dohot halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongam mo. Songon na pinangido ni roham sesaon di debata su di dosam. Molo songon ni roham dogma olo. Atok tapo dube marohata. Jala tatopo ti masudi dosata. Ihutok kamu matagyangod di bagasa rohamu nabi. Ali Tuhan di batama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jujut hulaw si hami patikmu. Tamaro honaw hummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonom mo tu hami hobbar tu pabenan nami. Alay ala ni gudang ni asido tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehom mo humokop pami. Ala ni uban na hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sama sudido sa nami. Jalalehot to di perbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Saliling ditanod do pe hami. Atong hamuak ka naman opoti. Amen. Atok kamu naman opoti dosa muna. Jala na mauas diasin ni rohan ni debata. Say sahat matuhamuna hinaporsiam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok hataon. Pos marohamuna. Nung asesa sa luhud dosa muna. Marhiti-hiti guar ni debata ama. Anak dohoton di perbadia. Amen. Aliyaman namin na di banwagidjang. Say pinarbadia magwar mo. Say ro maharajaw mo. Say saod maloman ni roham di balotong osongon na di banwagidjang. Leon matuhami sa deron hanguluan siya pari. Si sama dosa namin sa kumpanisa namin di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangjunan. Palua mahami siyan pangago. Ay horo na punaharajaw. Dohot hagugud, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul maham.
Mari dihitaskan nomor 150 tulis sana. Yesus nang sineat dihau na pinarsilang roham toktong laulat nang ujuro tarhilang marutang hosami Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus lau padiriho perpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu borginai ujutar jehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli may di parleo matwa kasisian na huhu madidok calo hamuma jalapangan ma dagi kudoy na nileho tuhamatian homokopamu bahen hamu masongoni bahen parningotam muna diaw jala duksun na sidamangan dibuat ma panginumani didok mamauliate dungi didok matuna sida jalo hamu ma sude hamu manginup siani ia panginumanon pada na baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon homokopamu bahen hasesan di dosa sai baik kamu masongoni bahen parningotam muna diaw atong romahamu nungarade sude dai jalai dahamuma dengan bahasa ni debata Romahita 7 sa 12 halak. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudoy nanilehot Tuhan matiam umokopamu ima na mga ramoti jala na pahot kumulamu na makapursiay ibana asa di hamuna panguluan na surasuda. Amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inup hamuma mudar duwei nani usehot hamatean bahek kasesan di dosa muna imana mangaramoti jala napahot toro hamuna makkaporsiay ibana asa di hamuna hanguluan masurasuda. Amin. Mulak mahamuli bagasan kami. Kapituni
Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma daging kudong nani leon Tuhan matean kumoko pamu imana mga ramuti jala bahotton rohamuna marha persyamo di bana asa di hamu duluan na sora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala hidup pamuma udar hududi nani usehot Tuhan matean bahin hasesan di dosa Hidup Tuhan Yesus Kristus imana magahamuti jalapangan jala napahot rohamuna daging kudong maka posiay leon ibana Tuhan matean asa di hamuma lima mga ramuti paguluan jala bahotton Naso rohamuna asuda marha persyamo di bana mulak mahamu di bakasan asa di hamu hanguluan na sora sudah. Amin. Itu sak kamu langsung. Baik, silakan. Kamu bisa. Ada sloki dan apa. Boido nasian siamun nakim masuk, tu siamun keluar. So lihat. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala hidup pamuma. Mudar hudui nani usehot Tuhan Hidup matean Tuhan Yesus Kristus bahin jalo hasesan di dosa jalapangan ma imana daging magahamuti kudong nani leon Tuhan matean jala napahotto rohamuma maka posiay ibana jala asa di bahotton hamuna marha persyamo di bana hakuluan asa di hamu nasora suda hanguluan na amin sora sudah. mulak pahamu di bakasan damai Amin. Ilehon Yesus no daging na marhite hite rotio Ilehon no hidup Tuhan Yesus Kristus Hidup Tuhan Yesus jalo Kristus jalo hamuma hamuma jala hidup pamuma jalapangan ma udar hudui nani usehot Tuhan matean bahin Nani hasesan di dosa muna Tuhan matean imana mangaramoti kamu jala napahotto rohamuna maka posiay ibana asa marha persyamo di di bana hamuna asa di hamu hanguluan hanguluan na nasora sora suda sudah. Amin. amin mulak pahamu di bakasan damai Hidup Tuhan Yesus Kristus hidup Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala hidup pamuma daging kudon nani leon Tuhan matean udar hudui laumok kamu nani usehot Tuhan matean ima mga ramuti bahin hasesan di dosa muna jala bahotton rohamuna Imana mga ramoti. ibana jala napahotto rohamuna hanguluan maka na sora posiay ibana asa di hamuna hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bakasan damai Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala hidup pangan ma pamuma
Udar hudui daging kudon nani usehot hamatian tuhamatian bahen hasesan di dosa iman ramoti jala pahotton jalan pahotto hamuna maka posiai ibana asa dihamu asa dihamuna nasora sudah hamuduan amin nasora sudah amin mulak bahamu di bakasan damai Didok Tuhan Yesus Kristus, terimalah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan untuk keampunan dosamu. Itulah yang memelihara dan yang meninggikan imanmu kepadanya, agar engkau memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Pulanglah dengan sejahtera. Didok Tuhan Yesus Didok Kristus Tuhan Yesus Kristus. jalo hamuma Jalo hamuma, jala pangan ma jala inup pamuma. daging kudon nani Udar leon hudui, tuhamatian Nani usehot tuhamatean, ima bahek kasesan di mangaramoti dosamuna. jala pahotton Ima rohamuna namangaramoti, marhabor jala siau napahotto dibana rohamuna, makamusiai ibana, hanguduan asa dihamuna, nasora sudah hanguluan, amin nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bakasan damai. Torop dope nasihati ihasa purareya ipehamu pardosa Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala inup pamuma, jala pangan ma udang budoi, daging kudon nani leon dan usehot tuhamatean, bahen hasesan di dosamu. ahen hasesan di Iman namangaramoti, ima jala napahotto rohamuna, jala pahotton makamusiai ibana, marhabor siau asa dihamuna, asa dihamu Hanguduan. hanguduan nasora sudah nasora sudah. amin Amin. Mulak bahamu di bakasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma daging kudon nani leon tuhamatean umokko pamu ima Didok Tuhan mangaramoti Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup pamuma, marhabor udang siau budoi, dibana nani usehot tuhamatean, bahen hasesan di dosamu. nasora Iman sudah namangaramoti, jala napahotto rohamuna, makamusiai ibana, asa dihamuna, hanguduan, nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bakasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, Didok Tuhan jalo Yesus hamuma, Kristus
Tuhamatian bahen hasesan di dosamuna. Ima Ima na mangaramoti, rohamuna jala na pahoto rohamuna makaposiay asa ibana. di hamun Asa di hamuna, nasora sudah. hanguluan, Amin. nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Hidup Tuhan Kristus, Yesus Kristus. jalo hamuma, jala inup pamuma, Jala pangan ma. udar hudui, Dagi kulon. nani useho Tuhamatean, bahen hasesan di dosamu. Umok ko pamo. Ima na magaramoti, jala na pahoto pahoto rohamuna, makaposiay ibana, di bana. asa di Asa di hamuna, hamu. haguluan na Haguluan sudah. na sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Tuhan Kristus, Yesus Kristus. jala hamuma, jala inup pamuma, Jala pangan udar ma. hudui, Dagi kulon. nani useho Tuhamatean, Leon Tuhamatian. bahek kasesan di dosamu. Umok ko pamo. Ima na mangaramoti, Ima na mangaramoti. jala na pahoto Jala rohamuna, pahoton rohamuna. makaposiay ibana, Makaposiay ibana. asa di hamuna, Asa di hamu. hanguluan, Hanguluan nasora sudah. liling di liling. amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu ma. Didok Tuhan Yesus Jala Kristus, pangan ma. jalo hamuma, jala inup pamuma, Nani Leon Tuhamatian. udar hudui, Umok ko pamo. nani useho Ima Tuhamatean, na mangaramoti. bahek kasesan di Jala dosamu. pahoton rohamuna. Ima na Makaposiay mangaramoti, di bana. jala na pahoto rohamuna, makaposiay ibana, Hanguluan nasa Asa liling di di hamu. liling. hanguluan, Amin. nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Hidup Kristus, Tuhan Yesus Kristus. jalo hamuma, Jalo hamu ma. jala inup pamuma, Jala pangan ma. Dagi kulon. udar hudui, Nani Leon nani Tuhamatian. useho Tuhamatean, Umok ko pamo. bahek kasesan di Ima dosamu. mangaramoti. Jala pahoton Ima na rohamuna. mangaramoti, jala na pahoto rohamuna, Asa di makaposiay hamu. ibana, Hanguluan asa di nasa hamuna, liling ni hanguluan liling. na sora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup Tuhan Yesus pamuma, Kristus. Jalo hamu ma. udar hudui, Jala pangan ma. nani useho Tuhamatean, bahek kasesan di dosamu. Tuhamatian. Ima na mangaramoti, Ima na jala na mangaramoti. pahoto rohamuna, Jala pahoton rohamuna. makaposiay ibana, Makaposiay ibana. asa di hamuna, Asa hanguluan, nasora sudah. Rohmu darmi Nasora sudah. puriya Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Iya songon hapasma Iya stutu Iya
datang. Yesus Kristus. Terimalah dan minumlah. Jala pangan ma. Inilah darahku yang dicurahkan untuk keampunan dosamu. Itulah yang memelihara dan yang meneguhkan imanmu kepadanya, Maka persyai bana. agar engkau Asa dihamu. memperoleh Hanguluan. kehidupan yang kekal. Amin. Amin. Ulanglah dengan sejahtera. Didok Tuhan Yesus Dok Kristus. Tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma, Jalo hamu ma. jala inup pamuma. Jala pangan ma. Udar kudui, Dagik kudon. nani usehot tuhamatean. Bahen hasesan di dosamuna. Ima mangaramuti. Ima na mga Jala ramuti. bahotton rohamuna. Jala na pahotto rohamuna magkapusiay Persyai ibana. bana. Asa di hamuna. Asa dihamu. Hanguluan na surasuda. Hanguluan. Amin. Na Mudah surasuda. paham di bagasan dami. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu ma. Jalo hamuma jala Jala inup pangan ma. Dagik Udar kudon. kudui. Nani leon tuhamate. Nani usehot tuhamatean. Pamu. Bahen hasesan di dosamuna. Jala bahotton rohamuna. Ima na mga ramuti. Persyai ibana. Jala na pahotto rohamuna magkapusiay ibana. Hanguluan. Asa di hamuna. Hanguluan Amin. na surasuda. Amin. Ulak maham di bagasan dami. Tuhan Yesus Kristus berkata, Bidang Tuhan Yesus Kristus. terimalah dan minumlah. Jala pangan Inilah darahku daging kudon. Nani leon yang dicurahkan untuk keampunan dosamu. Itulah yang memelihara Ramuti. dan yang meneguhkan imanmu kepadanya, agar engkau Asa di memperoleh hanguluan kehidupan. nasora suga. yang kekal. Amin. Kau ikut. Kenapa enggak? Pulanglah dengan sejahtera. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup pamuma. Jala pangan ma. Daging kudon. Mudar hudui Nani lehon nani usehon tuhamatean. Umoko pamu. Bahek kasesan di dosamu. Ima mangaramuti. Jala Ima na mangaramuti. rohamuna. Jala na pahotto rohamuna magkapusiay ibana. Asa di hamu. Asa di hamuna. Aguluan na surasuda. Amin. Amin. Mulak bahamu di bakasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup pamuma. Jala pangan ma. Mudar hudui Daging kudon. Nani leon nani usehon tuhamatean. Bahen hasesan di dosamuna. Ima mangaramuti. Ima na mangaramuti. Jala na pahotto rohamuna magkapusiay ibana. Asa di hamuna. Hanguluan na surasuda. Amin. Amin. Mulak mahamu di bakasan dami.
tutup Rohmu darmi buriya Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamba, jala hidup Kata pamuma. Yesus Kristus. Mudar Jalo budui, hamuma. Jala pangan nani ma. usehot Tuhan matean. Gikudon nani leon Bahen Tuhan pasesan di dosamuna. Umoko pamu. Iman na mangaramoti. Mangaramoti. Jala na pahot Jala rohamuna nahoton magkapusyay rohamuna. ibana. Asa di Markapasyao hamuna di bana. hanguluan Asa di hamu. nasora suda. Hamuluan nasora sudah. Amin. Amin. Ulak mahamu di bakas dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Hidup Tuhan Jalo Yesus hamuma, Kristus. jala hidup Jalo pamuma. hamuma. Mudar Jala budai, banget mah. nani usehot Tuhan matean. Umokok Nani pamu. leon Tuhan matean. Iman na mangaramoti. Umoko pamu. Jala na pahot rohamuna magkapusyay ibana. Jala pahotom rohamuna. Asa di hamuna Makapasyao di bana. Asa di hamu. hanguluan Hamuluan nasora suda. nasora sudah. Amin. Amin. Ulak mahamu di bagas dami. Kita kembali bernyanyi dari buku ND nomor 154. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Hidup Tuhan Jalo Yesus hamuma. Kristus. Jalo Jala hamuma, pangan, jala inum pamuma. Daging kudong. Udar Nani leon budai. Tuhan matean. Umoko Nani pamu. usehot Tuhan matean. Bahek kasesan di dosa. Jala pahotom Iman na mangaramoti. Makapasyao Jala di na bana. pahot rohamuna magkapusyay Asa di ibana. hamu. Asa di hamuna hanguluan nasora suda. Amin. Ulak mahamu di bagas dami. Tuhan Yesus Kristus berkata, Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu. ambillah dan minum Jala pangan mah. inilah Daging darahku kudong. yang Nani leon dicurahkan Tuhan untuk matean. keampunan dosamu. Umoko pamu. Itulah yang memelihara dan yang meneguhkan imanmu kepadanya, agar engkau memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Pulanglah dengan sejahtera. Tuhan Yesus Kristus berkata, Hidup Tuhan Yesus Terimalah dan Kristus. minumlah. Jalo hamuma. Jala pangan mah. inilah darahku Daging yang kudong. dicurahkan Nani leon Tuhan matean. untuk keampunan dosamu. Umoko pamu. Itulah yang Iman memelihara mangaramoti. dan yang meneguhkan Jala imanmu pahotom kepadanya, rohamuna. agar engkau Makapasyao di bana. Asa memperoleh di hamu. kehidupan yang kekal. Hamuluan Amin. nasora sudah. Pulanglah dengan sejahtera. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala Hidup hidup Tuhan Yesus hamuma. Kristus. Jalo hamuma. Budar budui, Jala pangan mah. nani usehot pamatea. Kudong nani leon Tuhan Bahen matean. kasesan di dosamuna. Umoko pamu. Iman na mangaramoti. Mangaramoti. Jala na pahoto rohamuna. Magkapusyay ibana. Asa di hamuna. Anguluan na suda. Amin. Mulak mahamu di bakasan dami.
hamuma jala inup pamuma. Dagik kudon nani leo Udah, Budoi. Tuhamatean Nani usehot tuhamatean. Ima Bahik mangaramoti kasesan di dosa muna. Jala pahoton rohamuna Ima na mangaramoti. Warna bersiau Jala na ibana pahot rohamuna Asa di makaposiai hamu ibana. Hanguluan nasora sudah Asa di hamuna. Amin. Hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan Yesus Kristus Didok Tuhata Yesus Jalo Kristus. hamuma Jalo hamuma. Jala pangan ma Jala inup pamuma. Dagik kudon nani leon Tuhamatean Udar hudui. Umok kompamu Nani usehot tuhamatean. Bahen asesaan di Bahen dosa hasesan di dosa muna. Ima na mangaramoti Ima na mangaramoti. Jala pahoton rohamuna Jalan na pahotto rohamuna makaposiai ibana. Asa di hamu Asa di hamuna. Hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan Yesus Kristus Jalo hamuma Jala pangan ma Dagik kudon nani leon Tuhamatean Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Mangaramoti Jala inup pamuma. Jala pahoton rohamuna Udar hudui. ibana Nani usehot tuhamatean. Bahek kasesan di dosa muna. Asa liling di Lima na mangaramoti. Jalan na pahotto rohamuna makaposiai ibana. Asa di hamuna hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan Yesus Kristus Jalo hamuma Jala Didok pangan Tuhan ma Yesus Kristus. Dagik kudon Jalo hamuma jala inup leon pamuma. Tuhamatean Umok kopamu Udar Ima hudui. mangaramoti Jala pahoton rohamuna Nani usehot tuhamatean. Makaporsiau ibana Bahek kasesan di dosa Asa di muna. hamu Iman na mangaramoti. Nasa liling Jalan na di pahotto rohamuna makaposiai ibana. Asa di hamuna. Hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan Yesus Kristus Jalo Didok hamuma Tuhan Yesus Kristus. Jala pangan ma Jalo hamuma jala inup Dagik pamuma. kudon Udar Nani hudui. leon Tuhamatean Nani usehot tuhamatean. Bahek kasesan di dosa muna. Ima Jala na pahoton mangaramoti. rohamuna Jalan na pahotto rohamuna Makaporsiau ibana makaposiai ibana. Asa di hamu Asa di hamuna. Hanguluan nasora sudah Hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Sudah? Hah? Belum? 3 ya? 3? Oke. Didok Tuhan Yesus Kristus Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup pamuma. Dagik Udar hudui. Nani leon Nani Tuhamatean usehot tuhamatean. Bahek kasesan di dosa muna. Jala pahoton rohamuna Iman na mangaramoti. ibana Jalan na pahotto rohamuna makaposiai ibana. Amin.
asa di hamuna, hanguluan na sorasuda. Amin. Mulak bahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inup pamuma. Udar hudui, nani usehot Tuhan matean bahek kasesan di dosa. Imana mangaramoti, jala napahot to hamuna pagkaporsiay ibana. Asa di hamuna hanguluan na sorasuda. Amin. Mulak bahamu di bagasan damai. Anong gobe, nasogang lon na badia, kasudey, masih ada? Jongjong mahita saluhurna. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan de batale todikku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batale todikku jalaunak tu kalupahod dengan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluaho kosam sian hamaguan. Jala dileho tuho dengan basa doho asini roha. Para si roha jala perdinggan basa do Tuhan de bata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita na hobbartu dosatta. Jala dang dibalosot tuhita na hobbartu hajahatotta. Songon asini roha ni amama tu akan akonna do. Asini roha ni Tuhan de bata diak kana magkabiari ibana. Nunga takas di patuduhon de bata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam balua mahita nuaik syari masna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Dibahay ni saay pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahin aku do Tuhan de bata. Olak nion rodi saliling nililing na. Amin tatangyak kuma piliata. Ali de batama namin na di banwa gijang. Hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwab na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramote asaw para siya kami pilihanon. Patimbulhon harjaom mo dito nga ni huriam doho di portibyo. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Salamutan da hami gudang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileoni, onironi pamataku, osadohot gogoki, rodi Tuhan de bata ama namin na marhabangsa di atas di saluhut. Nung apatarhui dahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doisyan holong ni rohan ni amama doho inaina di anak konna. Tung naso tertibang dugudang dohot arga ni silehon-lehom mo di hami. Ayanak mo na sasaday di suruho gabi cholma. Manaon pardangolan, itchahitchak dohot pastap-pastap. Gabi tarpa jalibana jala tu hamatian homokop pami. Mauliate marohanami, ala nauk sayo tang nami. Jala malua hami siya dosa. Siya kamatian dohot siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni pujion nami maguar mo da badiyay. Ala naung dipatupa anak mo pardomuan pardingganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru di debata. Naung mamorsad dosa nami.
dosa ni hajol maut. Mau liate maroha nami tuho, jala pujion nami mahoro di saliling nililing na. Say tatap mahuriam na hinokop mo, jala na pinapungu-pungumi. Say pahop madihami hasesan di dosa, dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala perbadiay mahami. Asa tarbuak ka, ho hami tu banuagidjang, pasaor ho kami tu akka na badiay. Say buno jala persilakom majol manaburuki, dohot sakap-sakap narwa na di bagasak kami. Asa unang marlidak kami madapat ton aman na di banuagidjangi. Upasahat hami madiri nami tuho, jala huleho kami roha nami bani nganammu. Ala naung dihokop po hami, diho mahami, jala ho di hami. Asa unang sayunang loas hami sirak siyakko, dongani mahami, jala saor mahotu hami. Say patugu mahaporsyaon nami tuho, asa hot laka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti ma akasu ruasmu, namamaritahon holong ni roham dohot dalan daw pinatupami. Atong manang mangulo manang mati hami, hodo Tuhan nami, hodo Raja nami, saya sima roham, ingot mahami di hasangapom mi, jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amen. Aliyaman namin na di banuagidjang, say pinorbadia maguwarmo, say ro maharajaon mo, say saud malomo ni roham di manatong osongon na di banuagidjang. Lehon na to hami sa derion hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songopanay sa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami. Una kami tugihot to pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na buna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marnidaho. Say di depako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarho madamena tutodim. Amen, amen, amen. Di hamu akamanami nanami, andon jam 2, patupaut tadope acara punguan nahohom. Horas madihita.